Bwsajwla bumano butharmani bagwi, bwsajwlano thwiyasakni bagwi alongo chopnani bagwi saklaijakha Dorbar Nokni bwkhaktwi. Patimung patikha thangnai 2021 bisini 16 February talo, aphuru wngkha Saraswati mwtaini sal. Khowai thana bai khopjak Chebri Ponchayatni Basanti Tilani Sikha Debnath bike chalogwi ablio phaiwi Saraswati mwtai murtino khulumnani bagwi kha chongwi tongmani. Phiyaba bono thangnani bagwi mana khlaio Sikhani bwta Moron Debnath. Bini bahanajwk bai bo kok banglaio. Moron tei Sikhani buma Sunita Debnath bwta bai bahanajwkni walaimano nugwi thamungnani phaiwi bwsajwk Sikhani phaisingtwi wngwi kok sakha. Aboni bagwi bwsajwla bumano jolijagwi yago yakungo bokhorogo khakwlabo tei phikungo latha bai buwi bumani sakni thwi chasaruru khlaiwi hao kwlaiwi thangkha buma. Buma Sunita Debnath belai kheno bujakmani bagwi sak hamya wngwi bono puila Hangkor Khowai sakam nogo twlangwi thangjakha. Aboni yagulo belai kheno sak derama bai bono GB sakam nogo refer khlaiwi hojakha. Salthamni yagulo 19 February talo buma Sunita Debnath GB sakam nogono langma arikha. Yango GB sakam nogo bumano khibiwi kharwi thangkha Moron Debnath. Tabuk nukhungni borokrok Khowai thanao thangwi bumano butharmani bagwi Moron Debnath mungwi mungwino FIR khlaijakha. Haste haphangni naimwthangni bwkhaktwi 323 tei 302 darani mamlano twiwi tabuk naicherwi tongo naimwthang bodolrok. Dorbar nogo o mamlano twiwi saklaijakha tei Moronni bahanajwk Sikha Debnathno khobwi tei 15 jona borokrok Sunita Debnathni bwkhaktwi kok sakha Dorbar nogo. Sangno salo o mamlani rai rinani thangtini o Khowai hangkorni Dorbar nokni Dorbar phang Shankar Das bumano butharmani bagwi thwiyasakni bagwi alongo chopnani bagwi saklai rikha. মাননীয় সেশন জাজ শ্রীমতী শঙ্করী দাস, বিগত 16/1/2021 তারিখে খোয়াইর বাসন্তী টিলা এলাকায় মরণ দেবনাথ, সন অফ রাজকুমার দেবনাথকে আজীবন মৃত্যুদণ্ডের আদেশ দিয়েছেন। কারণ মরণ দেবনাথ তার মা শ্রীমতী সুনীতি দেবনাথকে তার বোনকে নিয়ে সরস্বতী পূজায় যাওয়াকে কেন্দ্র করে তার মাকে একটি লাঠি দিয়ে বা এটা লাঠি মতো একটা ইয়ে দিয়ে, মানে লাকড়ি দিয়ে আঘাত করে শরীরের মধ্যে মাল্টিপল ইনজুরি করেছে এবং শরীরের বিভিন্ন জায়গায় আঘাত করে ব্রুটালি হত্যা করেছে। তার জন্য তাকে যাবজ্জীবন কারাদণ্ডের আদেশ দেওয়া হয়েছে এবং আমি বলবো সেটা সঠিক হয়েছে এই সাজা। কারণ যে নিজের মাকে হত্যা করতে পারে, তার এই সাজা অবশ্যই প্রাপ্য। সমাজের কাছে এই সাজা একটা দৃষ্টান্ত স্বরূপ হবে বলে আমি আশা করছি। সবাই ধন্যবাদ।